indirectly kok borok kok saboni amani kok hinui lukurokno kok singmani bai social media wo eba Debor mambusa saka patal kenya jomatia neng Afrika usa moro ya khana he hine khorok sa debor mambusa jefa debor mambusa thing patal kenya jomatia no bkhana ting saba kogro khang khang khe je kogro na 14 gusti lokpatang suya khare na u kok tamle difference dong je borok kok sanai abo bonino amani kok personalo dofa jat gusti phainani kunu kok grei abo ungkha dofa bai dofa no phanangnani kok siminse tongo phaidi u kok rongno sung yagulo salayana sekang pila sung kaisa balai no khanangnai kok sung khanalayane abo kubui laibumani kokno no tini tripri khorang noroni buskango saikhnarana bagai ma phaimani kokse salsa dofano phioknai hinai bolongo silai tuyui ATTF NLFT eba TNB ni mangai tripraha kuplung tongmani kokno tripraha ni bebak lukurokno saimano aboro kebuni nogo asomsa mai chardi hinai sakhe mai machariwo tamni bagai sariakhe bude bujaglangno kode kokjaglangno hinai yagulo mai charma bagai police bai bo romjago thangthani phaithani lama asomsa malai rei rekhebo ayang thangjangnai lama bayang phunokdi hinkhebo nogo jesik jengjal phano tongthung kirijagai lama phunuk ya hankhe bude bujagno tude tokjagno kode kokjaglagno hine kiriwi lama bo ma phunuk layo chini tipra sarok yagulo haino hai borokno lama phunuk nei romoitlang thangai lokabo saprakjak piro nukhuni okrase mai charmani bagai lama ma phunukmani bagai police bai tlang thangjagai lokabo saprak jawi tong khangkheba bihik besale tamung sinai nok hu kami ni borok rok jottono bukha dolaijak mokol mukti kalailajak besa beti hinjangnai rokbo ahino jaga machao jaka machaya lekha pora poribo kha hablia ahai khlaino tolani teibo tolakhi chini borok rok tongui tongmani asuk tekto jala salsa chini tipra sarok tongui tongmani tripri khorang ukokno sawi sara thangya ayango tongui samung khlai tongnai rok borok samu hamiano khlaio nei aw borok bo dofani bagi jobano khlaio jungbo sawi mano phiaba ayang bai police ni kasarokhe chini tipra sarok tongoi tongo yagratai phaibo dam manjago tiprasa debratai phaibo dam manjago tiprasa phati thaile tiprasani phuikungno phati thai apti haike ingmang chini tipra sarok piring poroi ingbaikha a oroi poroi ingjakno thumsake snam jakha ompini salka kami norok nugui tongo tripri khorangni mangplio salka kamini lukurokni mangpli a oroi poroi khlaiei ungui tongmani jorao a jorao SGPU ungui soginai kandram debormani bisingtino a oroi poroi ungjak lukurok chini riang dofani bororokno bukha yokjagei thumsa khlaiei rejakmani ko hinkhe chung hneimano takhuk kandaram debormani chaitongmung bai khlai bru dofani lukurok afro jorani tekto ni bisingo kisale katikha hnai chung hneimano ang boro ompio SDPU ni hekya haike chung bolong ni bororok phainai oro bu phayo tok phayo ni khnao engkai bolong ni borok phaike engkai maisar di engkai mai mas pasaru engkai ten dinong kero sini tharau khobor sogiu omok hamko se maisar ni hopo engkai thana song phaine rong buchi telung mukha hei tumi bile bat khawai che hei diba hai ni dai nukmani borok rok satok pisok bolong ni borok rok bai ba satok jago tei police rok bai ba satok jago engke ang toro ni police ni se kotor engke ba nugui nai mani mo markheno khairuk susung laha ekdin salsa umoti hai pura rok 12 jona thanawa churi tonja kha chiri kachang mawo engke ang aing himi thangmani apro osi tongmani santusi engkai santos babu mo sabusla sa morok bolong maisaru engkai bolong no lama phunugo mai sata engkai ang apur ke saka babu to saya kok sake bolong maisar na lama phunu ka to saya
Hiaba ani kaisa prosto uttor di borobabu ni sakata gatamo nang ninbung tamo sontusil ini sontusil di par Lokhindoro ha engkai Lokhindoro engkai nengaro tongta engkai bolong borok phainai sontus bat khawau nang cari ada tongmano awa belum masar nai sontus tok kotor athar di wa kotor athar dingkai dan athar tongmano maya sa engkai sungguh rabon para bekak tangnani lama sia ayang siar piro kasuka engkai sungno ayang hasal man sibi sar ni cil kokdi engkai sungguh kulukti kharnani hai engkai nang khalai da tongnai ma khalai yau thar engkai nang o burarong nang rompri to me abor jotona dolsi ni sagata borok tongthugui mai songbicarnai biya tongthugui lama saprenai biya yogi rohdi ni saka ang borong ni daito naka rohdi te khana dai dai di borong non parao thangi jamba da manai no apur e obuni pore no ani bukhawo wansungma phaika sungbo police bo norma sabrong burong নিরাপত্তা লি মানজা যাইয়া নগ নগ পরিবার প্রত্যেকটা নুখুং থুগি তো পরি রিমেবলে আফরু ন আনি খাও ওয়ানসুমা ফাইকা মরনতে কিসা বসকাঙ্গ তু ফাইবাই নাই গাড়ি ঘোড়ানি লামা রকসারি নাই কাইসা পারাও থানসা হংকলে जों समय पुलिस फाइकेंकेबो ओ पारानो गुरि थांमानो सिआरपि फाइबो पारानो गुरि थांमानो जों यां हादाय बाखा गिले थांमाया अबो वानसुगिनाय नायखा आबुन परे पारास्ते स्ते मानि चौधरी कायसा दंगो सातता पारानिके सातता चौधरी ओंखाय नेतारनो साखांखाय सिन खखनाया नि सावो बुजिगा ओंखाय सालसानखाय ओ दिखलंगो लाथा फैनाय से मा फाइसुवा जे फाया बुजाक नाय हिनाय हेजा लाथा दै जे चौधरी बरक तुमै फाया सप्राक जाकनाय हिनि केनो कुकुना बुरखाय लाथा नो गिरि जागे फाइबिका ओ दिखलुन सिर मिटिं हेजा ओरा सेगुन फां कत कत तंगो ओंखाय आंगाफुरु बुजुगै सामाने जराव ओंखायनो उकुलुगो जिबुकां बायसे सुनानि फाइ तंखानो ओंखाय हायबनो साखाव जोंनि दंनाय दया खालामबाय साबजान उकुलुग दंनाय दाबाय द्रख तानै रे खाय सुजाकलिया गके हायजे आबोनो नारगलायनो साखायखाय बर' थांनायनाय आं साखा म आनि इमांनि हाथाय अमरसो मा फाइलेगेनि नर ओंखाय जतन आव फाइसिनाय आनि लगियाफ्रु भिडिअ दंमानि हिराज बे बरमा मोबो दिरि फाइनान्स माने खातम खाजा मोबो किसा बिसा कमल पाइ रहका दिगा ओंखाय नरनो जतन हाबलां माने बागिनानो सोंतिनि मा फाइ ओंखाय बेबाखेनो खातम माने ओंखाय अनेक बसरनि परे बारा खाइखेलो माने अर मा फाइ माने बागै बाथाय खाकसां tamo a jorao ATTF NLFT eba TNV hne tongmani jorarago aro tamo kaisa dofani siminde tongba jomatia deborma koloi rupini tripura rangkhol darlong bebak dofani lukurok no tongoi tongo tei yagrati waisa debrati waisa fikung phati jangnai ni bisingobo riang deborma koloi rupini tripura molsom siminde tongba bebak dofani lukurok no fikung ma phati o tabuk asuk jingjalni bisingti fano jaga masao jaga macha khema tongmani rengya rengmani siplai ingbaikha sini borok rok rengjak sijak ni bisingki sengui tongkha kok borok saboni ama macha borok machanai rok bo hनै tongkha nang tripura nang jomatia nang koloi nang rupini hनै sak no hor phananglai tongoi tongkha sini bwsabutui tam sorong mungno mannai tabuk phano buini bisingo eba toktui bisingo se tongoi tongkho toksasi ingui mangyakho norok bebak tripri dopha lukurok ni bagui kok sanani si chugyakho norok de dofano mothangai mannai norok ni apte hai wan chumung tongma bai khnano chung yokma ter mannai hunphano 100 200 eba 100 200 years teisa unglogi usloi thangphinai asuk siminiakho apti hai khlai no blue displaced people mizoram ni simin phainai rok ni bagui khayok jaglai chung joto tripura haste kuplung aba ani no thoi hnai chung wangchu lai chirik lai chung chuba laikha chung bai no
baksa tonglang sitong hnei opti hai khlaino udaipuro chini bukhukjuk romphringjak kokno rogibo bebak tripura hakuplung ganangaino chini tripura sara khorang saton laika justice mana bagai opti hai khlaino Biswajit Deborma salkathang seiwak pun tok butharjakmani hai khlai butharjaknaini bagaibo chini tripura dofani lokor khanangai mokolni mukti kalai justice sanlaikha opti hai khlaino haino hai Sukanto Das bai chini TSR khorokni officer butharjaknai rokni bagaibo chini tripura sarok justice sanlaimani joyakho tabuk sakjora tripura hastini laibungabo I bojomati ase khaijago Deborma se khaijago koloi se khaijago rupini se khaijago tripura se khaijago bini dopha bai hnei norjagoi to tongkha tongya u thuino se jeng chini bwsabotini thuyobo dana nango saisung kebo sal angi manya pal ungkhise sal ungo hnkhe chini bisingo khoroksani bwkha sajak khangkhai aboni loge tei khoroksani bwkha bosung sajago chini thui kwrungjak khoroksa bai khoroksa je borok kok sanai rokni bisingo aboni bagui jeng je sa borok phano ungthung mungsasuk ungkhangkhai jeng kha yoklayo apti hai ungui tongmani jorao matha kharap de hnai dimak kharap de hnai rungkrung phorung tongnai rokse kok borok saboni amani kok hnai kok söngrao obor sengta mnai hnai asuk bis gonang kok sawani busuk kutile nung rangmankha tripura sa dofarano sekagnani obotamo dofa bai dofano nangrunani kokda u kokno chrai rok khana khangke chrai rok tamwan sukno boroni bisingo borok tam srengmung manno okra rokni thani khakhlayo tripuri khorangni mangpli nai tongnai rok kaham khlaino bujikhana jeng political ni wansumung bai jeng jati dofa no mistakenly khlaifano chini bukhugo tubui phainani kunu kokkrui apte hainke jeng heart nglayo abono jeng kaham khlaino saim mankhangke balaino chawo phiaba khaponi tripuri takhukte bukhurok chini comment box comment khlaidi aino hai tinini bage asunung siteng jotorno chibaiya phari hambai jotorno